Da sa bau kila toka ko na gauna tale ga ya, au mada au se vakasamataka, gauna se tu mai kina na koro. Era dau kilai levu tu mai na tebara baleta na neimami gaunisala ga o keimami ni Jidavu. Veikorokoro mai Rewa, dau tu ga kila gaunisala tu ga ni Jidavu. E gauna qo sa mai, qo sa mai kilai tu qo kila sa lokia taxi, water taxi, e, ko dau kilai tu water taxi. I liu, ira ga na kai Jia tale ga sa ra vakaJidavu ga. O keda kai Viti sa tiko na waqa, e da vagataka na voce, e kila, o rai tu na ilavo na ka va. O ira ga na kai Jia qai sa dau se levu sara tu ga na kai Jia na gauna mai na neitou yasayasa, e. Ko ra dau vakaJidavu. Ko ra, io, e dua na kena turaga qo mai kea, e au mada au sa vakasamataka tu. Na turaga qo, o koya e cava, e sa na vakaJidavu tu, e. Sa qai nona Jidavu sa lai rua, e. Sa qai sa lai tolu, sa lai tolu tu nona draiva Jidavu. Qo kai Viti, e, sa bau dua na ka ya. E, sa bau dua sara na ka. Sa lai tolu nona Jidavu, sa cakava vinaka sara ko nona bisinisi na ka kece sa. Io, qai dua na gauna, vaka ni sa nona cakacaka tu ga ko na draiva Jidavu, draiva Jidavu. E, sa qai tu ga mataka lailai. Io. Segai, segai, dua tani tale yaca. Qo sa lai Jidavu tu ga. Sega mada ni sa lai qai dua na gauna sa vaka e vinakata o koya me dua mada nona livi, kila, me livi, me gadi mada. E, baleta o koya mada ga sa sega mada ga ni butuki Suva. E bau via butuki Nausori toka, io, qai ga mai qai tale. E, qai ga mai Jidavu, io, qai ga mai ni Jidavu qai tale. Sega mada na vodo motoka na ka vaya sa sega. Qai vinakata o koya me yavoki mada dua na vanua me gadi mada. Dua na vakarau ya, tekivu mai nona Jidavu me vasoburi ira ga na nona pasidia i Lokia. Vasoburi ira, qai sara kuburau. Lai volia sara dua na nona pepa ina Co-op. Qai tale mai o koya nona draiva, nona Jidavu, mai raiva toka na Jidavu, wili veva sara toka. Wili veva kuburau Fiji Times. Pau, rabacaka toka kuburau. Qai lai rabacaka o koya dua na vanua, lai tabaki tu mai kina ni vinakati tiko na dua na dau soko, e, vaka na marine. Sogo tale o koya na niusipepa. Sa yavala tale. Ira mada ga na bus stop i ka, ira na draiva ni Jidavu i ka, sa ra kaseti koya tiko mai. Ie, ko qo, teri vosa mada vei keda, se teri vayadra, e. E, sa mani tiko qo, e dua na daleqa, e dua na ka, e leqa vei keda, se leqa vei koya. Sa baci yavala tale, wea! Sa qai vei? O rai sa qai mai dala na koro. O iko sa bau qai mai dala, bau mai vayadra vei keimami. Bau visa, o iko sa vaileqa tiko. Sa qai se tala qo. O lai vola la qo dua na ivola. Ivola cava? Dua noqu application. Ko, ie. Dua na application. Au qai lai sa mai. Ie. Sa vuka na Jidavu. Qo kuburau lai volavola, volavola kuburau. Cakuvuli sara mai na Jidavu, mai sobu tale na nona bini pasidia, sa qai mai ravi tale na tu. Sa mada lako kuburau lai vakaturu mai na nona ivola Co-op. Qai tale na koya. Ka sega, wale vola la dua na application, dua na ka, dua na job. Ie, iko sa sisi. Alright, na vakatovotovo tu la, da bau. Sa lewe tini dua na vula, sa qai lesu na ivola. Sa laurai beka na ka vola yani o koya, e daumaka sara o koya mai vei ira na volavola yani. Vinakati sara mo sa na lai interview taki na siga Moniti. Koya teri tukuna mada ga na nona matavuvale. Ni o koya sa kilai tu na matavuvale, o koya dau tamata tabutabu sili, e dau qai sili sa tu na ka beka, e. Koya dau tabutabu lotu, tabutabu lotu. Ko na mataka ni Moniti ya, ni sa yadra mataka lailai kuburau. Sa rika cau na nona bui ni sa sisili, ke, sisili, torotoro vinaka. Ka, ie, ko qo sa qai vei, dua beka e mate. Baleta ko qo dau lotu ga na gauna sa mate. Sa vakilakila na nona bui, sa mate sa mani kina tuta, e. A qai kuburau, vaisulu vinaka o koya, wet sara ga dua na tavaya vasilini uluna, dua tu na kena tawase, kila, e. Vakaraici koya toka na iloilo, nona sote, suvataga, wow. Vaqo tiko na tu, e. Ita, e vakacava, e dua na ka e leqa, e dua e mate. E, sa, o rai. Ia cava qo, mo sa qai vei? O sa qai mada lai Suva totolo, qo qai tale mai, au lai interview mai. Interview ni cava? Dua na cakacaka, au via interview, dua na soko. Iko sa sese, iko sa sese. Na Jidavu tu qo, cei me qai qarava? Sa ra tu qori na cauravou, me ra qarava. Au se gadi mada la vakalailai mo. Qeteqetaka o koya. Qo totolo, qo totolo. Qo totolo la. Qo kuburau bau. Vodo mada, qo kuburau, sa sini kilai Suva tu mada, qo na levu ni sini butuki. Qo kuburau lai tukituki sara tu va na ofisi ni valeniveivesu i Tedua, ko na korovou i Tedua. Qo beka na marine. O rai qo na valeniveivesu, vaka na dua na marine. O rai, o rai, o rai. Na marine ko muria sobu na gone sara qo, e bati ni wai sara tiko PWD, qai sara bati ni wai. O, vinaka, vinaka vakalevu. O kana de o vei dua na muru mula mo sa, sa, sa. Sa, sa, ko bro. Qai na koya vakatotoro sobu mai sa lai, lai yacova sara. O, ko na vale sara qori, ko na vale qori sa wawa sara tu ga kina, e vica sa lesu oti mai. No qai ni keirau tukituki. Qai sa na keirau tukituki. A waraki sara tiko ga o koya. A ra qai taucoko ira na mai interview. Waraki sara tiko ga o koya. A na levu ni yavaki mai cakava tiko i tauni, sega ni kila tiko mada o koya na vanua e qai vaka. A lai tukituki o kemudrau. O, curu mai. A dra sara o kemudrau. O, dabe sara i keri sa tu. A tukuni sara na yacana, sa ratou vakamacala sara. Io, ka rau interview tiko e dua na turaga ni Vanua Levu, dua na turaga ni Lau, e. O, sa sota cala sara na interview qo, e. Ia vinaka ni sota vata kei koya, e, ni qase qo, e qase cariba toka, e. Cariba toka, qai tamata vosa, e. Dau wacece toka ko nona. Koya e drata ga vaqo sa vakamacala, "Oh, your name so and so." Yep, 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 yep. Sota ga. Sota ga. Io, sa bera ni kaya, koya sa qai vinakata tiko o koya na taro me qai mai. Me rau coqa ga mada vata na sui ni taro. Kila, me vaka keda na gone vuli, e. Tara ga vaqo masta same time, e. Vaka me da vaqara pasi se. Same time rau coqa. Ko qo vakasaga tale tiko ga o koya na mataka lailai. A, tarogi sara mai. A ratou veivuke mada vaviti, a rau tekivu sara mai rau, "You can speak in English?" "Oh, little bit, little bit. Little bit, yeah, little bit." A taro sara mai, okay. "How long have you been sailing?" Io, koya sa vola tale tu beka ga i kana. Se bera tale na koya, 16, 17 years. Oh, veitalanoa tale ka ko na turaga ni Lau qo vata turaga ni Vanua Levu. "I think this is the right fella we've been looking for." Io, sa tu. Donu sara tu ga qo, ne daru ka sara daru vaqara tiko. This is the one. This is the one. Bera ko dru drata. Taroga sara mai ko na bui ni Lau. "How far?" "Ah, Nailili, loke, loke, Nailili." Rua tale ka ruku. Ko qo e draiva jinicavu. Kedaru nanuma de sa dau soko na outer island. Dau qai vana via na. Rau nanuma tiko de na. O ko qo dau soko, dau draiva jinicavu. E vave. Tukuna o koya, daru vasaga me fail. Sa via donu tiko ko ratou. Rau sa qai vasaga me fail. Io, ka waraki rau tu ga. Laga mai na taro, cavuka tale na sui ni taro. Bera sara ka rau veibilibili tale tiko rau, na taro, taro, taro mai ko liu. Sa taro mai ko liu. Taro, taro ko na turaga ni Vanua Levu. "How about if we meet one hurricane in the sea?" What you gonna do? Se bera ko, "I'll put my anchor down." Taro tale mai ko na bui ni Lau. "How about if we meet one big hurricane in the sea? What you gonna do?" "I'll put my big anchor down." Se bera tale ko na bui ni Lau. "How about if we meet one very, very big hurricane in the sea?" Rua na very koya. Koya sega, tolu sara na very. "I'll put my very, very, very big anchor down." Sota kai kaka, se bera tale mai ko na bui ni Vanua Levu. "How come your ship got three anchor when only ship got one or two?" Se bera ko, "How come you got three hurricane come one time?" Apa se ko, sa na soko mada ga vaka dua yabaki me da kauti ira manumanu.